Guro nei gorot bile haccho nei, buro nei gorot dojjo nei. Ajkal oi tara lega pora sikkon, janoron, ubon iyen gomotte gocche de oi, kintu tobuo ekka je hono ekkan case, mane file guribar agedi ekkena jekke gorana dorkar mor mote. Te ekku bhagyo bala hobor pa gelo, e Chakma Reporter-o through di, te iyen do ekkore hoddurot porillo ekku. Goman sade sade do amar do hi oi, hecche utte utte sap nigile te ekku. Eddur obostat pocche oi amar. Goman sede harapan gottonde. Oi te intentionally nw ore mui manong. Kintu te hamakkai janana dorkar elo. Te jibe naki odo se. Te er agedi yo Citizenship Committee-r mane General Secretary elo. Te monitor gorer case-anot tara iye gurinei. Te je tara hi ottonde iye tara hene hobor no pebak. Se ikko hon declared foreigner jibe, Mainul Hok, ta case-an je tag guri dedonde tara hene hobor no pebak. Hamakkai tara hobor pan bodoi. Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome. Tumi je ikko video bo sela, je bokta bo je hoda hoyegi siyen Guwahati High Court-ot je right to food case-an, jiyen noi hono Arunachalo Changma Hajongun court declared foreigner ba illegal immigrant agon Assamot, ei sigun noi ekko song oye. Jiyen ikkunu, jiyen gelebar 28 tarik February hearing-ot case-anot Mainul Hok case-an noi tag guri diye Guwahati High Court-e. Ei siyeno belai je tumi ikko video bot sunila, ei siyeno ugure te concern te siyen express gorer. Gelebar ami Chakma Reporter-ot case-ano hearing-o porendi je siyen ami Chakma Reporter-ot degiyegi. Ei siyen degine case-ano status ikkunu bodli jenegoi, ikkunu jade Arunachalo Changma Hajonguno ugure birat ekkan bipod ejeyegoi. Mainul Hok case-an noi tag oinei, se Chakma Reporter-o video senei, ta inot ekkan meeting dakkon, siyeno ugure public meeting dakkon, case-an je ikko je tag oye, siyeno hi implication age Changma Hajongunor, ei siyan discuss guribatte meeting-an oye da inot. Te ei siyan tumi dekko video bot je bokta bo ekkan senior manje te siyan express gocchegi. Thik singiri aro meeting-ot samne express gocchon manje, jigune present elak meeting-ot. Te ei se tara hodani sini ami ekka suni sei. Te mo torobottun iyen onurot, jiyen nahi je right to food case-an, te banney oye bege hodon. Te siyen bege onurot gotton na withdraw guri pellai. Te mottuno, mo torobottuno jekkene na hoda sunilung, je right to food case-an je banney oye bilinei. Te withdraw guribella hodon. Mo torobottun onurot, tara iyen hi nang hoi, Ajoy Sen babu lawyer, te Indrajit babu, je iyen na tara gocchon, tara hi nang hoi, jani suni do bul do no goron gocchon, te ajondat bul oyegoi. Iyen tara hamakkai withdraw guribak gurinei mo iyettun mui onurot gurinei hongor, tara iyen withdraw gotto jani madi. Mui hudu sange mane jiun jara iyen baneyon, tara gom dale sinde guri sene se. Ama Chakma Hajongor biu tari noi je bara Arunachalot. Tara ei case-an immediate withdraw gurile subide oi honge ai. Aro mor je jinissan babong mui, ei jinissanot judi harap agede oi, detect gurinei de yu, detect gorle yu, case-an withdraw gorle dol age, apatoto. Humanity ground-ot jedikken hi hoide, sochorachor ami hi hoide, hodokkani subide pei, ei siyeni hobong hoide. Te amar ajolani nosto oi jebo. Te senotte ecche je magana sol hebatte judi amar ajolan no sej oi, taro ta hi hoide amar ekshora sol otte, amar hi hoide jibonano ami hi hoide sej goranagan do thik no obo. Haje se jinissan hi hoide je hijebe mui mane mone gorong, withdraw goranai better. Je case-ani gollakko gurine guri je onyanyo tara hona Ajoy Sen na iya Indrajit. Indrajit. Ta je hamani gocchon. Sini tara bujine buji. Ikko advocate gone oi. Mon mote tara idu mui hojuliya rang. Sen dagi madi se case-an tara withdraw gotta. Je case-an nahi mane gora or gojjon, te se case-an to golle mage. Ami Changmagun bekkun dukit mane thei jebongoi. Ar amar sukkan no ebo. Te je hok, te amar je leader-une sidu gotton, te hina hoi, te nangram to mui sedok mane hina hoi hobor no pang, no janong. Tothapiyo mui tarare hajar hajar namaskar guri, tarare mui sonmaniyo mane raginei tara je case-an nahi gojjon, se case-an ekkana withdraw gorile mane ekka dol age. Hidde ai, ama jattotte tara mane ekkana sinta gotto. Te tara hodonde ekku ami hobor no pei. Iyen ami bibesona guri sebo. Ene ene bibesona guri sade sade judi hearing poregi 9 tarigot, hearing-ot do biret muskil oi jabo goi aro. Senotte immediate tara ekka sinde bhabona lonei loi, tara siyen immediate withdraw gottok, amar iyen appeal thelo public-o torobottun. Tai ekku mor olode appeal olode, ei Ajoy Sen ok, ba ki Indro jide ok, tara hub itimoddhe se te iye noi. Bile iye guribong, bile te alada guri ibong, se case-an sedokke noi, direct tara withdraw gottok. Withdraw golle siyen olode nijosso iye. Ama iye mui ikku withdraw gorongotte. Er agedi jedokke osubidet bo iye oye ba ki COVID-19 o iyer bepar nine sekke gocchonge ai. Chakma Hajong une no peyene. Tai ikku do normal situation oye jakke, ikku ami bile case-an withdraw guribonge. Tara siyen mor hoda olode doye gurine withdraw gottok judi jatto sip puri. Jat bale ditte ham gocchon, bale tan sene biporit olloi jekke, ulto olloi jekke, se case-an somoyen thaode withdraw gottok. Mor olode iyen oi appeal. Mui tarare aro ekkan request gurim, iyen tara immediately mane tara iyene withdraw gottok, siyen alochonat bonei boi thai je obo. Sekkene do amar je haman gocchon dol, amar COVID-19 or iye sommone manuj indi undi je no atton, dol, bekkunolai Chakma Hajong unolai dol ham gocchon. Kintu ikku je haman oye, iyen do bahut harap ot jalloi. Hon hudugo foreigner iye loi tara pack guri dedon, iye guri dedon. Je hoboran suno gelo ikkunu, siyen olai ikkunu adame adame bahut dukkito obak, bahut iye oi jebakkoi manuchun. Te mui tara idu request gurim, iyen sosat withdraw gorana dol age bilinei. Te sinitte jiyen niki ami ikke goda adame adame murubbi une bujodon, bobissot ole harap lokkon degodon siyenot. Te mui siyot tarare, Ajoy Sen babure ebong Indrajit babure mui ontorottun request gorong, te tara jeno je jinissan niki tara hi babodon hobor nw pem mui, amar mote mane tara ekka iyen withdraw gorana usit obo bili mone hoi. Te siyen emne do ami je suni agi ikkine, pore dega jabo se iyen. Amar olode bek pagiri, adame adame bohut jaga jagattun ecchon, ama torobottun tomare request guri, siyenor bobissot mane harap noi para. Te siyen muiyo nijosso mone gorong ke mane withdraw bilinei ekkena gom obo bilinei mui siyan tara idu. Te iyen, ei je right to food case, simple case, properly monitor pojjonto no goron. Covid-or somoy don inde gom jabo, sorkar ekkan bari painful mane situation edikke jodi Chakma-une jodi edikke bekkune padon, tara jodi no panne oi, immediate release guri de mane, sol tol padon, ejo hadon, jiune voter list-ot agon. Dol oye, gom oye. But logical end, se case-an do arombo oye, sen sej gora puribo goi, close de gora puribo goi. Monitor pojjonto atto nobo hearing goi, mane attend no goron. Hoi hai omuk gora jaga criticize gorlong, omuk gorlong, tar pore gora dorlak. Guri gara hi holo? Order-anot hi lega age? As prayed mean what? Petitioner has prarthana gocche de. Petitioner has prayed for clubbing the case with 7632 of Mainul Haq case. Te se Mainul Haq te hono se hajje doronor noi. Te sot hene tag guri dila. Te ama iye gune monitor guriye na hodon de, ami do siyen hobor no pei. Are monitor gurine tara hene hobor no pebak? Hokke hi gotton ukil di? He? Jen lega age, siyen do tara nije pray gocchon de, tara nije iye gocchon de, oi. Sigori lega age. Ami pray gocchi de iyen mane, iyen oi Mainul Haq case-an doi tag ok gurinei, club ok gurinei. Te tumi do tara hodani sunila, tara hub concern, right to food case-an mane hono Mainul Haq case-an tag oinei goi biret ekkan bipod ei jeyegoi Chakma Hajongunor bobissotot hi oi ekko thik nei. Siyen hingiri separate gora jai, se bas tag hitte oyegoi sengiri tara chorcha gocchon. Je tag ona haron siyen iyen tara hoyon, iyen ole properly case-an monitor gora no oi. Te monitor gora ode do court-e singiri direction no dilun ba record-ot singiri no elun court proceeding-ot. Sanne hoda hoyon te aro tara demand gocchonne case-an mane jade Changma Hajongunor Arunachalot bibod no oi jaba guri bobissodot tara immediately case-an withdraw gurilak, sengiri guri tara demand gocchon, petitioner age aro ba jiune ei right to food case-an handle gotton. Sejot mui ekkan hobar semme, hitte Chakma Reporter-o ugure yo hoyekjone ekkani blame gotton bile iyan ami hitte social media-t de young hoyekko je volunteers agon ba activists agon, tara bile demotivate obak. Sengiri guri Chakma Reporter-ore hoyon. Te amar dena uddessoan olode harore demotivate guribatte noi. Bekkunore Changma Hajongo ugure jodi jekono issue affect golle, Changma Hajongunore affect golle, Chakma Reporter-e without fear and favor se hoborani janibogi ba jekono ekkan issue ani sini discuss guribogi Chakma Reporter-o. Te siyan bile harore criticize guribatte senotte noi. 28 tarik February Guwahati High Court-ot hearing-ot hi oye, siyan amar daitto elo, siyan manuchunore janana. Je case-an tag oye goi, siyan hono sigon sagon issue noi, siyan ekko court declared foreigner ba illegal immigrant noi, ekko ama case-an tag oye goi, siyan hono sigon sagon nei, siyan bahut Changma Hajonguno ugure implication age. Se ami siyan degi egi jade corrective step loi para jai pa guri, ba jigune monitor gotton tara loi paron pa guri, aro bagi public-unore aware guribatte siyan gora oye. Ei siyane uddessoan elo. Bobissodo ami aro engiri guribong. Te ama motto bo, ei Chakma Reporter-o motto olode news broadcast gorana without fear and favor. Te iddur hoine ecche ei report-an mui sej gurim. Bekkunore aro pola juju aro patturu turu.